Tõnd pʋʋsda ned wo ned fãa sẽn na n dɩk tõnd woto Wẽnna barka tɩ wakat le taame tɩ tõnd na n dɩke kibɛ nins b fãa tõnd sẽn paama n pʋɩ ne yãmba y bark n yɩlme y kɩsd ne tõndã yĩnga d kibã wã zuraado yaa kala bilfu tɩ d yaool n wa tɩ sãage n wɛgsd kibã wã zãnga n kõ yã. Juillet wa kiigu rasem 19 2020 wa yʋʋmde bõe pɔgsa la bõe raara b yika tɛka waoogdg soya zutu n na n tɩ yãaga a Zéphirin Diabré a yir wã n tɩ ta Palais des Sports wã. Palais des Sports wã pʋgẽ me yaa neb sõore sẽn kõ bãng n sõre la sẽn da zoe n be be wã n gũudẽ tɩ b kõngrɛ wã sɩnge pipi kõngrɛ wã loogr poore b maana yib n soab kõngrɛ la bulga me tɩ yaa Zéphirin Diabré la bãmb yãkda t'a na n bao naamã novembrã kiigu rasem 14 sẽn watã UPC parti wa yʋʋr yĩnga. Yibere UPC, Union pour le progrès et le changement, parti politique tãn-biisi b yika tɛka waoogdg soolem wã n na n tɩ yãaga a Zéphirin Diabré sẽn yaa parti wa taoor soaba a yir n wã n tɩ ta Palais des Sports sẽn yaa zĩig ninga b kõngrɛ yiibã sẽn da segde n zĩnda vẽenemã yaa ne Sandrine Zugri. Ya rũndã juillet rasem 15 la bõe-yẽega pagã tɩ wa sẽn yaa UPC, Union pour le progrès et le changement tãn-biisã segd n luglg b naabã b zaoogã zugu sẽn kẽ ne vɔdsã sẽn na n zĩ novembre rasem 14 sẽn wat Burkina Faso kaane. Bõe-yẽega tãn-biisã sɩd n yɩ Burkina Faso wẽn-biisã naasã fãa na n wilg b kandida wã sẽn yaa Zéphirin Diabré wã tɩ bãmb bee ne yibeoog la a zaabre tɩ bala bãmb tallda tẽebo tɩ bõe-yẽegã na n dɩ naam koosɛm. Rũndã sẽn yaa b tigsg kãsengã tɩ b boond tɩ congrès d'investiture UPC tãn-biisã sɩd n yɩ wʋsgo na n yãag b kandida wã Palais des Sports waoogdg kaane tɩ bala ad yaa bee ne lob na n kõ sore t'a na n tõog n bao naamã. B yãaga lame n gilg waoogdg pʋgẽ wã al n tɩ tãag Palais des Sports yẽ fãa bilgda bõe-yẽegã tãn-biisã sẽn kõ sɩd ne Zéphirin Diabré. Palais des Sports pʋgẽ wã yãmb sã n ta beene yãmb na n mikame tɩ UPC tãn-biisã pilsa la zãnga vɩʋʋg ka tol n be tɩ ned meng na n tõog n degla a karg ye. Sã n yaa ne bõe-yẽegã pagã tɩ wa tãn-biisã wotone ad yaa bãmb kandida wã bala Zéphirin Diabré n tõe n wa ne tekr Burkina Faso kaane sẽn kẽ ne tẽngã zãabã menga wala politika na n tõog n paam pãng n paase nin-buiidã menga na n tõog n yidgi tɩ zems n taala lagem tar sõng na n tõog n zĩ nin-buiidã sʋka Burkina Faso kaane tɩ nin-buiidã na n tõog n gãan laafɩ la sũ-noog pʋga. UPC tãn-biisã sẽn tɩ yãag b parti wa taoor soaba b yir wã n tɩ tãage Palais des Sports wã b pipi kõngrɛ wa loogr poore b lebg n sigla kõngrɛ tɩ n na n yãk b na baoora sẽn kẽede ne novembrã kiugu rasem 14 vota sẽn watã yaa Zéphirin Diabré la b yãk yã rẽ yĩnga b tɩrlmã yĩnga yaa tãn-biis sõore sẽn yɩɩde bãmb tusa nu n yɩ tɩ Burkina Faso région 13 pʋgẽ la sẽn wa n zĩndi kõngrɛ yiib wã yibeoogẽ wã a Sandrine Zugri kõta tõnd vẽenemã. Ya bɛɛ la vẽense yaa Zéphirin Diabré la UPC tãn-biisã yãk yã tɩ b na n yɩ pag tɩ kãngã kandida b zĩnig b la b naamã zaoorã zugu rũndã raara sẽn tũ ne b sɛk ninga b sẽn boond tɩ congrès d'investiture. Mosã a Zéphirin Diabré tõe n kẽ wags taabã pʋga sẽn kẽ ne vodsã sẽn na n zĩ novembre rasem 14 Burkina Faso fãa gill pʋgẽ wã tɩ bala UPC tãn-biisã kõ a la sore. Sã n yaa ne poe naaba bãmb kandida wã wotone wã ad yaa neda sẽn sɩd n dɩk n zems n taarã lagem taarã tɩ b boond tɩ réconciliation wã le paas laafɩ wa yeel n maana meng zu-loeese. Bala yaa ne ninga tõnd sẽn tar saagem ne tõnd sẽn tar tẽeb ne la tõnd tar pʋ-peelem ne tɩ a sãn tõoge kẽng kos-yam a na n tʋmame tɩ tõnd tẽngã n ka gẽ bãana bala tãnsoem soodsã beeme yẽndame ne wʋsg zoeeme n bas b zagse gẽ bõogẽ wã sã a sãn ne yaa toogo b taa bãmb million. Y leb n le yẽtame bɩ sẽn vẽ fãa tõnd sodaasã tara kũum tãnsoben soorsã yĩnga. Y leb n le yẽtame tõnd tẽn-kogsã nebã tara zoeese aya n basd baase aya ne bʋʋs tɩ b yõgd n viid n looda y yaa toog wʋsgo. Y leb n le yẽtame tɩ kom-biib ka le tõe n le paam tʋʋm ye, sãn ka mi ned sẽn be yĩngri ka tõe n paam tʋʋm ye. Donc la tõnd président wã, tõnd tara tẽebo tɩ yaa Burkin bila, tõnd tara saagre tɩ yaa ned sẽn mi yãnde, a na n tʋmame la a leb n le yaa ned n zoet Wẽnde, yaa leb n le yaa ned n tar yĩ-sidga, a leb n le yaa ned n tar nonglem ne yamleoogo ne Burkina bɛɛmbã. Rẽ yĩnga a na n dɩka a menga fãa gill n kise ne sɩda la raoodo n tʋme tɩ Burkina Faso wã tõog n me. B le bilga n bala tɩ novembre ra sẽn 13 sẽn watã ad bãmb daabã na n paama pidsgu keta n bala tɩ bãmb yãaga Zéphirin Diabré n tɩ kẽes kosɛm zak-kãsengã pʋga. Burkina Faso kambã fãa wakat le ninga goamã sẽn mi n welgdbã tɩ b tõog n kɩs taab nusi n tõog n tʋme tɩ Burkina Faso tõog n me. Bala d miime tɩ nug-bil yell n ka wokd zom ye, b tɩ yaa haya n zẽkd sugre. Woto la tõnd tẽeba tõnd sẽn wa n yit kaane wã, tõnd miime tɩ 22 novembre yaa yɛl sẽn zoe n pidi Burkina Faso na n meeme, Burkina Faso na n yɩ noogo tɩ b yet tɩ n ket taoore yɩɩda sẽn loogre. Congrès d'investiture kãngã wã ad UPC tãb-biisã b ka tol n suusi sẽn kẽer ne zãma wã nasa-rãmbã sẽn boond tɩ mobilisation wã. Yẽ fãa bilgrame tɩ UPC tãb-biisã kõta sɩd ne Zéphirin Diabré, b tallda tẽebo tɩ ka ne novembre ra sẽn 13 sẽn wata vota loogr poorẽ wã bãmb na n yãaga Zéphirin Diabré n tɩ kẽes kosɛm zakã pʋga. Vɛɛsga député rãmbã suls n da maane sẽn kẽere ne parcelles ne sb zuto nebã sẽn be be tɩ ka tũud sɛ-tɩrsã tɩ tiki 1995 a yʋʋmde n tɩ ta 2015 a yʋʋmdã. Burkina Faso tẽn-bõoneg ka-tɛk pʋgẽ wã sɩd ka be b vɛɛsga tʋʋm pʋgẽ ye. Woto yaa MPC, Mouvement des peuples citoyens sulla rãmb tagsgo b sẽn taase kibɛ kɩtbã zoe wã kuigrã sẽn 14 2020 a yʋʋmde n paasde b bilgrame tɩ yʋʋmã naas loogr poore sẽn kẽede ne sul-kãngã rãmbã sẽn da gãneg b vɛɛsga tʋʋmde sebr zugu sariwa rãmba ka rɩk no-kẽndr baa ye n na n taalge neb ninsba bãmb sẽn bilgdi tɩ b tara parsɛlse tɩ ka tũ soɛ-tɩrsã. MPC rãmba b kota sula a yiibã sẽn zabre ne ninsaal yam daaba Burkina Faso tẽngẽ wã rat n yetɩ rẽn lak ne ASCLC rãmba tɩ b mo n paame député rãmbã vɛɛsga sulla rãmb sẽn gʋls sebr la ninga wa parsɛlsã wɛɛngẽ wã n paam n ta procureur du façon wa taoore n maan b sẽn boonde tɩ plainte na yɩ tɩ vẽenem zãnga zĩndi rẽ zugu. Alexi Belem naaba paam b koeesã tɩ d na n tɩ kelge. Mbia Amidou Gansouri, secrétaire général chargé de la communication, voilà, MPC, Mouvement des peuples citoyens. Voilà, wẽnda yibeoogã tõnd boola kiba kɩtba tɩ b wa naag taaba tɩ d taas tɩ kibare n dɩgd commission d'enquête parlementaire wã bala yẽ miame tɩ enquête boondo résumé wã yiame la yaa bũmb tɩ sẽn gese t'a pa sɩd zãnge. Voilà, tõnd sɩd n vɛɛsa vɛɛsg n ges sebr document kẽengã zugu a ka sɩd zãnge tɩ bala yãmb sã n gese Bourema Bari le pa ni député namba n be Assemblée nationale wã n yaa commission d'enquête parlementaire neba b n yiis vẽels ninsã wã pa togl yaa sɩd zãnge. Donc tõnd data n taas kibar wala rẽn laka ne ASLC wã tɩ b see n ges bɩ d naag taab dépose plainte procureur a taoore. Wala tɩ b lebg n ges yel-kãngã tɩ bala yaa wẽgb sɩd-sɩda, yaa wẽgb sɩd-sɩda rella tõnd yaa organisation de la société civile la tõnd n sõm n taas kibara yĩngre tɩ nin-buiid bãnge tɩ wẽgb n be tẽngre tɩ bala wũnda wã parcɛl nambã pa sɩkd nebã ye n pa sɩkda tõnd see n deem bas kibara tɩ pa tẽngr woto yʋʋm sẽn wate tõnd na n tʋg n vɩa. Kilo koabga wat n tʋmd waoogd ka y log n ka sakde. Tõnd yaa Burkina kam ne taaba parce namba yelle a ka sõm wa yɩ yelle tɩ yaa wẽgb n tar nebã namsde nik fãa sõmbame n paam parcelle ka. Donc sãn kɛta sẽn maana, tõnd kõs tɩ enquête ka sɩdi, b pa tik sɩda zug n maan enquête. Donc tõnd date n sɩɩs taoor namba tɩ b sõng tõndo tɩ poog plainte la ne bãmba enquête pʋgẽ. B wilgame tɩ yaa parti CDP wã nebã. Yãmb sã n gese, yãmb logd miame tɩ vote yʋʋm seen ta wotone, parti majoritaire, parti au pouvoir namba, bãmba b getame n bao na n wẽn yɛla dõd kẽebrba wala dõd buudu ning b yʋya taoore na yɩ tɩ b yɛl sãame. La tõnd yaa organisation de la société civile la tõnd tara sɩda, tõnd tara sɩda document beame, document sẽn yi wa tõnd ges document, tõnd kõs tɩ document ka sɩde. Donc tõnd data wilg nebã nin-buiidã zãng tɩ b bãnge tɩ ka sɩd la sɩbrã sẽn yiise. Donc tɩ bãnge neb ninsã wã tʋʋma b tʋʋma depuis 1995 wa al fo 2015 zʋb zuuba parcelle namba zoobe la lotissement rãmbã yella bãmb dãmbã yuya. Tõnd tarame, tõnd tara yĩnga, tõnd na n modgame tɩ rẽn laka ne ASC LC wa rãmba tɩ b taa procureur la pak enquête lebg n kẽ vẽenem pʋga tɩ nin-buiidã fãa bãng vẽenemã sẽn yaa soaba. Ka koarb ninsba sẽn da paam ba tɩ PIF, Programme d'investissement forestier, tʋʋm no-kẽndrã rãmba b kõ b zãmsgo sẽn kẽere ne tẽn-gõngã zãagã n paasa taaba segd n moome n taas b taabã bãng ninga bãmb sẽn paama. Yaa vugsa wɛ zugu la b sẽn paam zãmsgã sẽn tiki kooba gʋʋlgã n paasa taaba. B ra kõ b la tʋʋm teedo la masã sẽn paasde b kõ ned fãa sarɛdse zoe wa kiuugu 64 raare 2020 a yʋʋmde n na n sõngba tɩ b bɩs b bãngrã sẽn kẽere ne zãmsg buud toor-toor nins b fãa b sẽn paama. Yaa sarɛsd sõore sẽn ta bãmb 94 la b sẽn dɩk n na n kõ neb ninsbã sẽn paam b zãmsgã sõorme sẽn ta bãmb 440 tɩ b be commune dãmb sõore sẽn ta bãmb 61 pʋgẽ pɩ fãa sẽn lugla tʋʋm no-kẽndrã. A Bukari Compaoré tɩ boonde Tabolo International a rɩka kũuni n taase wogdg arrondissement naasa sak piila wɛ wa logtr yɩ ninga b sẽn boonde tɩ 16 pɛɛsã n na n yɩl n tɩ sõngba tɩbsgã la bãad rãmbã zãab wɛɛngẽ. Kũunã yaa gãase matla rãmba sɛɛs rãmba n paasa taaba. A Bukari Compaoré wilgame tɩ bãmb no-kẽndrã ka na n tek woto bala sẽn wate b na n kɩtame tɩ b malg logtr rɩrã n paase vẽenemã na yɩ ne Sandrine Zuguri. Yaa matla rãmb sẽn ka lebd beene fãa pãrsame yaool n yaka la bãag dãmbã sẽn min n gẽ roogã yĩngrã wotoone wã a ra yũudame pʋg-rogsa roog wã yãmb sã n ta a ra ka tol n yaa sõma ye. Fẽnata rãmbã fãa sãamame yel-kẽensã fãa ad yaa toog n tɩ kõ bãag dãmbã tɩ yɩɩda log-toɛɛmbã sẽn be beene n tʋmdẽ wã. Tõnd bee arrondissement naasã sak piila a wɛ wa logtr yir ninga pʋgã b sẽn boond tɩ CSPS. C'est un centre de santé et de promotion sociale. La log-toɛɛmbã sɩd n wilga b zu-lees toor-toore sẽn kẽe ne bãag dãmbã meng tɩbsgo le paase bãmb sẽn tʋm to-to ninga. Yaa na yɩɩl n teeg log-toɛɛmbã sẽn kẽe ne bãag dãmbã tɩbsgo la saka nin-sõngã yembre ad bãmb yʋʋr yaa Bukari Compaoré tɩ boond tɩ Bolo International rɩka kũune rũndã zoɛɛrã 65 wã na n taa CSPS kãngã taoor dãmba. B yam yãkra wotone wã yaa na n yɩɩle tɩ laafɩ na n tõog n paam pãng n paas Burkina Faso kaane la bãngẽ tɩ yaa matla rãmb sõor sẽn ta bãmb piiga 16 rãmba n le paase yolgemda tʋʋm teoodo la b rɩk wotone na n kõ logtr yir kãngã. Yʋʋra la Compaoré Bukari, booname tɩ conseiller Bolo International tɩ yaa yibeoogã tõnd sẽn be ka wã. Tõnd me paama nur bũmbo n na n wa logtrã yir kaane n wa kõ tõnd waoongã bila yaa tɩ bõe tɩ y sẽn loor kiis n looge. Tõnd me waame n wa visite logtrã yiri d wa n kẽ gesã d mikame tɩ bãag-dãmbã sẽn wat kaane wã liirãmbã paoogame, teedã paoogame tɩ tõnd me lebg n t'a yã taaba ned conseiller taase yãmb ne conseiller tabsa ba yisak n yaa kaan tõnd me yã taaba n lɩɩb taab tʋbẽ tɩ tõnd me paam woto li piiga matla piiga la leb n paam safãn bidã tãabo n na n dɩk n wa taaba tɩ yaa arrondissement wã fãa yʋʋr yĩnga. Lɔgtɔ rɩ-kãngã taoor soaba sẽn deeg kũunã wotone a ra sɩd n pẽga Bukari Kɔmpɔre sẽn yaa sak-kãngã conseiller wã ne b tʋʋm toogo. Mam yoola la Yakub Badini, mam yaa logtr lira sẽn be ka wa taoor soaba. Wala kũunã n yi beoogã wã, wallay a waangã zemsame, zemsame tɩ wãna ra mikame tɩ tõnd mat la namba nimb sɩnga pãrbo li-nambã pa seke tɩ pa li wa wankate. Tõnd getame tɩ nin-buiidã sẽn waoog wã la b le wat n tɩ p logtr lir ka wã nimgã yaa tɩɩsã tẽngrɛ neb pĩyã neb soorem namba. Rẽ yĩnga ned ning sẽn wa yi beoogã wã, conseiller Kɔmpɔɔre Bukari n bolo n wa loog tõnd bãngã, tõnd ka noor n pʋʋsde yaa nin-buiidã fãa yʋʋr yĩnga la tõnd sũur sẽn noom yi-beoogã tɩ d pẽgda wã sɩd na n sõnga tõndo tɩ tɩpga yɩ fasi, tɩpga yɩ sõma nin-buiidã fãa yʋʋr yĩnga. Mam yʋʋra la Tabsoba Isaka. Yẽnda a sãn taga tagsg ninga, vraiment d kota Wẽnde tɩ Wẽnnaam paasa paoongã la a wog la yõorã tɩ ka pipi maaneg la wote a seng n maaname. A sẽn seng n maane wã, yaa laafɩ wã sẽn be tɩ tõogame bee wã la a sẽn ket n maana d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam paas yel bãmba. Bukar Kɔmpɔɔre no-kẽndr kãngã wotone wã ad ka log toɛɛmbã bala n pẽga arrondissement kãngã nan namsa kẽrmẽ zẽgsb koeese na n pʋʋsa Bukar n yɩlme y na n tɩ kelga arrondissement kãngã naaba yembre bãmb yʋʋr yaa Tukẽ naaba. Tɩ logtr yɩɩda teedã sã sɩda rata sõngre t'a sɩd lebge n paama tʋmd n taase tɩ b lik taab tobe n wa sõng logtr yirã ne lirã n piiga b goeelsa ni sɛr-pɩɛl dãmb ne safãn ko-rãmba. Vraiment tɩ tõnd sũurã yaa noog yibeoogã tɩ tõnd wa na réception wã sã sɩda yaa Wẽnna paasa paoongo. Tɩ yaa kũun buud toor-toore la b tall n wa ne na n sõng CSPS kãngã wã la sẽn yɩ sabaabo tɩ tʋʋm kãngã na n tõog n soglgã b sẽn gilg logtr yir kãngã pʋgẽ wã ad b rɩka sarde tɩ b na n manega logtr yirã n paas. Yel-sõm zɩtlem koeesda yel-sõm nifo yaa ne tagsg kara la d na n pag dũnna kibã wakat kuilemse la d pʋʋs y fãa bark n yɩlme y kɩsd ne tõndo ne sẽn sak n zĩnd ne tõndo rasmã yooba pʋgẽ wã d kibã buud toor-toor kũun pʋgẽ d ka na n yẽme ne tʋmd n taasa fãa me bark pʋʋsgo b sẽn yãag tõndo d tʋʋmã na yɩ neer n paasa wɛɛngẽ. Na kõd fãa nindaare ne laafɩ la sũno pʋgẽ.